Assalamualaikum Sobat Lapar. Balik lagi sama gua, Bang Unus Oleng. Jangan salah sangka ya, oleng gua bukan karena masuk angin, tapi karena lapar. Nah, nih hari kita mampir di rumah makan ikan bakar Dermaga 7. Nyok, ikutin gua. Waduh, ada King Adi di mari. Gua kagak nyangka gua ketemu lagi sama King Adi lagi makan ayam bakar. Padahal nih tempat rumah makan spesialis ikan bakar sama seafood. Terserah dia dah. Oke Sobat Lapar, kita pesen dulu. Mana sih Mbak? Mbak, pesen. Saya mau pesen ikan kue bakar nih, sama kerapu tim Hong Kong, sama es teh manisnya. Nah, itu dia nih makanannya datang. Sobat Lapar, ikan bakarnya udah nyampe. Gede juga nih ikannya, sendirian bisa begah nih gua. Roman-romannya gurih sama sedep nih. Kagak lama kemudian datang lagi nih satu makanannya, kerapu tim Hong Kong. Nyok, kita nyobain. Bismillah. Beuh, nih kan kuenya lembut bener dah. Dalamnya masih juicy, luarnya garing dikit, pas banget bakarnya. Bumbunya juga mantep, meresep sampai dalam. Ada manis-manis dikit dari kecap, tapi kagak lebay. Gurihnya tuh nempel di lidah, bener-bener enak. Oke Sobat Lapar, nyok kita nyicipin nih kerapu tim Hong Kong. Kita uyup dulu kuahnya. Bismillah. Ya Allah, kuahnya hangat gurih, ada rasa jahe yang nyelekit dikit tapi ngademin tenggorokan. Sedap banget kuahnya. Pokoknya ajib deh. Cabenya pedas juga, waduh. Coba kita cobain ikannya ya. Ada nanasnya juga, bikin gurih. Waduh, pura-pura kagak ngeliat ah. Tapi kenapa Cing Adi ngeliatin gua segitunya ya? Kayak nggak tahu aja Unus Oleng kalau makan kayak gimana. Sobat Lapar, gua sih cuman basa-basi nawarin ke Cing Adi ya, karena gua tahu dia gak suka seafood. Cing Adi mantan calon mertua gua. Dulu gua gagal jadi mantu cuma gara-gara satu hal. Gua sering ngabisin lauk calon mertua gua. Tragis, tapi gurih. Oke Sobat Lapar, kalau lu mau makan seafood yang enak, nyok di rumah makan ikan bakar Dermaga 7. Pokoknya lu kagak bakal nyesel makan di mari. Oke Sobat Lapar, Bang Unus Oleng udah kenyang nih. Cukup sekian buat nih hari. Sampai ketemu di jalan-jalan nyari jajanan berikutnya. Wassalam.